къам эздий долаш, денал долаш, турпал долаш хьадоагӀа ширача хана денз. Даим белгала хиннад Даькъастен чу мел бахараш хьогаш къаман Ӏадатах, хозача гӀулакхаех, тӀабувхача гӀирсах. ХӀаьта вай леладу Ӏадат а, къаман оамал а иман диллалехьа а бусалба дина духьале еш хиннадац. Вай иман диллар а хиннад деррига къам раьза долаш. ХӀаьта цу хана денз дукха цӀихеза дийша нах баьржаб вайна юкъе. Царех цаӀ ва вай мехка а, доазол арахьа а цӀихеза вола Пхьоьшнаькъан Ӏусмана Ахьмад-Хьажа. Укх шарӀан Ӏилмаш Ӏомаде болавенна волаш вола саг вий, из ший тара долаш, Дала аьнна дале, сайна хьакхаьттача хӀаман жоп лургдолаш, сайна сай дезала Ӏилма Ӏомаде да-кх аз аьнна. Наха курал ергья аз, нахал тӀехьагӀа со аьнна, из деш, из лаьрхӀа-лаьрхӀа, бусалба бешам деша дӀаволалуш волаш вола саг, из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, жожагӀате водаш новкъа ваьнна водаш вола саг ва шоана. Ший къаман накъа гуш ве дийша бакъ да яхаш, эрсий дар дийше, бусалба дар дийше. Пхьоьшнаькъан Ӏусмана Ахьмад-Хьажа ваьв 1949-гӀча шера июль бетта 12-гӀча дийнахьа Казахстане вай къам мехках даьккхача хана. Пхьоьшнаькъан дезал мел халонаш нийсъеларах сатохаш, шоашка долчох нахаца дакъа деш, шоайла тӀера болаш баьхаб. Ваьв вай мехках даьнна Казахстане Ӏодахача хана цига. Ше хӀама мел даьчох саг валар, из цунах вала а ваьнна, дийна вусаргва хьо, варгва хьо укхазара яхаш, укх мехках хьага-хьагаш, цу мехка белха а белхаш дийнача наха мара, из фу никъ хиннаб ховргдоацаш ха хиннай из. КӀезига цига наха паргӀато яла йолаелча, Ахьмад-Хьажа да хьаьнал болх бе волалу, иштта наха гӀо де а вӀаштӀехьадоал цун. Цунах цига Ӏобаха болаш боагӀаш, тха дай кхыбараш хала дийна бац аьлча бакъ дац, дӀа ворхӀ-бархӀ шу даьнначул тӀехьагӀа. КӀезига аьттув хинна тха да цига цу юртара текача балха вахар, цу хана кӀезига наха дӀадаь новкъостал хӀама долаш, нах кӀезига дӀапаргӀатбаьнна ха хиннай из. Вешта йолча хана хало хиннай, бала хиннаб, сагото хиннаб. ХӀаьта бусалба динга диллача саг шийга моллагӀа сагото еча сатохаш хила воагӀа. Из наха хьакердадоахаш, дийшача наха беча хьехамца халонаш ловш, къам ца дохаш, шоай мехка цӀабахка аьттув баьннаб. Бакъда, дерригача къаман из бала бесса хиларца, вайна юкъе Ӏобига хӀама болаш дийшача наха, дикача наха, тони иштта Даьла лай оал-кх вай бокъонца, шоай ламаз долаш, марха долаш, цхьаккха хӀама духьа дин дутаргдоацаш хӀама болаш болча наха. Цар сатоха деза вай. Даьла салам хилда царна, пайхамарашта, Даьла дарже лакхбоахалба уж, овлияашка кхаьча бала мара бац вайга кхаьчар. Царга кхаьчача балех дакъа мара дац вайга кхаьчар яхаш, царга са а деттийташ, шоай динах ца бухаш, иманах ца бухаш, Даьла къахетам иштта юха хьа мехка даккхар иштта хиннад вай. 1976-гӀча шера бехк боацаш мехках баьхача наьха бокъо йоал. Цу шера цӀаьхха дуллу дукха Даькъастен чухьара къамаш. Иштта Ахьмадара дезал а цӀабоагӀаш, шоаш баьхача юрта Наьсаре баха ховш. Цу юрта ишколе деша а вода из. Дувхача барзкъа ницкъ яле а, шоаш долчох хам беш, дешара тӀакхувш, цунцара безам совболаш хиннаб дешархой. Даьллахь, дешара гӀулакх, иштта начальни хьалхара школа оал-кх вай, яр тха укхаза хӀанз, Наьсар-Керте юкъе я из. ХӀанз йоккха школа хьаяьй цох, Даьла къахетамца, дика школа хиннай цох. ХӀаьта цу школе йиъ класс цига яьккхар оаха, цул тӀехьагӀа вай Экажкъонгий-Юртара Назране хьачубоагӀача наькъа тӀа яь школа я Наьсар-Кертера. 10 класс цига яьккхар оаха. Дешара хӀанз мо паргӀато яцар, хӀанз-м цӀагӀара дас-нанас, даь-дас, даь-нанас кулг даьце дӀа а биге, ишколе цхьайолча хана машенаца дӀа а биге, дӀачубале, чу а боалабе дӀабахе. ТӀаккха 3-4 километр ара а ваьнна, догӀа делхе, ша бетте, лоа делхе дӀаваха хала яр, хӀанз мо барзкъан хӀаман паргӀато яцар наьха. Ахьмад зӀамига волча хана денз белгала хиннав нийсархошта юкъе дешара тӀакхувш, бусалба дина тӀера волаш хиларца. Ахьмад, Пхьоьшнаькъан Ахьмад, сои 10 класс цхьана яьккхай оаха. Ахьмад деша вагӀача хана, дика дешаш вар. ДикагӀа дешаш бараш бий, царна юкъе лоархӀаш вар Ахьмад. ТӀаккха дукха йолаш йола уклон Ахьмада бусалба дин Ӏомадара цигахьа дӀаелар цо. ХӀара къам белгалду Ӏадаташца, оамалашца, бувцача меттаца. Вай даьша оалаш ма хиллара, тайп-тайпара метташ ха деза, хӀаьта керттера ший наьна мотт ха декхарийла ва моллагӀа вола саг. ХӀана аьлча, ший къаман меттаца да сагах мел дола эздий гӀулакх. Ахьмад керттера бусалба ди, къаьстта гӀалгӀай меттала геттара дезаш хиннав. Тхона хьехаш вар, гӀалгӀай мотт хьехаш вар, Имгожнаькъан Оздой лоархӀаш ба уж, Имгож Зялмах яхаш саг вар, Дала къахетам болба цох. Из воацаш ва хӀанз хӀамаш. Цо оалар тхога, е гӀалгӀай мотт Ӏомабе аьле оалаш вар. Е гӀалгӀай мотт шоана ца хой, шоана цхьаккха мотт ховргбац шоана. Яхаш, чӀоагӀа тхона хьехар дора цо, е вай мотт Ӏомабе яхаш. Цунца бувзам болаш, боккхагӀа бола Ӏаламнах бий, моллаш, царца деша а ваьгӀа, иштта саг ва Ахьмад. Ший цӀагӀара хьадоагӀа моллагӀа дола хӀама, пхьоьшанаьха дезал бусалба динах бохкаш, хьаьнал къахьегаш хиннаб даим. ЧӀоагӀа Ӏилманца болаш нах бар Ахьмад, дий хьона, второй класс тхо деша дахача хана денз, дий хьона, дешара тӀалестар, Къуръан дешаш вар. ТӀаккха тӀумхой Лораш яхар вар, иштта мочаларе хоза воккха саг вар. Цхьан дийнахьа, дий хьона, общий гаргара саг вар, Ӏочувена вар. Даьлагара чӀоагӀа цецваьнна воагӀа со, аьлар, Ӏусманача ламазе дӀачухавар со, аьлар. Ер мо цхьа зӀамига бер дар, аьлар, Ӏелоза, аьлар дас, дий хьона. Хьа да малав, хьа даь-да малав, аьлар. ВорхӀе даь-кхаь дӀаяхар, аьлар, цӀераш йоахаш. Валлахьи, сона даь-даь цӀи яьккха, сона кхы дӀахо хац, аьнна, воккха саг ва, йоах цо. Хала ханаш хиннай, хӀанз мо паргӀато хиннаяц бусалба ди Ӏомаде. ХӀаьта Ахьмада безам тӀабаха хилар бахьан долаш, из диълагӀча классе деша вагӀача хана бусалба ди Ӏомаде Ӏаьдала къайла йолча хьужаре деша оттаву. Тха дас хьалавига Ӏади Муса яхаш вар Циснаькъан. Тха наьна-йишийга найц вар из, дика саг вар из, ЖӀайрах яха. Цунга дӀа а венна, Къуръани, кхо жайи цунца Ӏомадир аз. ТӀаккха Джончури Мухьмад яхаш вар Темарзнаькъан. Эггара хьалха вай мехка тоаба вӀашагӀтеха 13-15 саг. КъайлагӀа хьехар дӀадоладаьр из вар. Цунца хьужаре ихачарех ба хӀанз вай мехка а, доазол арахьа а ширра цӀихеза бола дийша Ӏаламнах. Цунна эггара хьалха из Боров Абу-Бакар, да, Евлой Сулумбик, хӀанз тхо вӀашагӀкхийтта, Сагу Мухьмад вар тхоца, да, Атби Мухьмад вар Килоев, ТӀоаршхой Ӏадамашт вар, дукха дар тхо цу хана. ДӀадолалар, дӀадолалар мишта хулар аьнна аьлча, ши бийса хьо волча йоаккхар, ши бийса со волча йоаккхар, Ӏаьдала вай фу леладу ховргдоацаш, цхьаннахьа гуллалар хургдоацаш, ди даим. Цхьацца говзал лелае а езаш хиннай бусалба ди Ӏомадеш гуш ца валийта. Цу хьехачо ала аьнна, хьо зӀамсаг ва, саг йоанза ва, сага хӀаьта-ваьта, кӀезига, дий хьона, бӀаргадукха тӀалатт, Ӏаьдал иштта деша ва аьнна аьлча. КӀезига Ӏаьдало дег бе боацаш веза, хила веза хьо аьнна, заводской ансамбль яр вай цу хана. Цу хана, дий хьона, Евлоев Рая цига яр цу хана, Мальсагов Мухьмад, Гара оалар цох, из цу ансамбль юкъе иха саг ва-кх со, Ӏаьдало дег бе боацаш. ТӀаккха ала аьнна хиннадар цар, иштта деша вагӀа из аьнна аьлча, какой из него учёный, Ӏалим аьннадар, он же солист ансамбля, дий хьона. Ишкол яьккхачул тӀехьагӀа эскаре Ӏамал деш хул из. Цул тӀехьагӀа Тульский университете деша отт. Дешара тӀакхувш хиларах староста а оттаву. Цига шийгара гойтача эздий гӀулакхах, гучаяьккхача комаьршох, къаман даьккха сий бахьан эггара хьалхара цӀи-диплом ректоро Ахьмад-Хьажа лу. Дешар иштта хилар, хӀаьта цига дӀабахача хана хӀанз соца хинна болаш бола вайнаьха кегий нах, мехкарий, бакъдар аьлча, кхы а бола бе тхона деша. Эздел, гӀулакх шугара ахар Ӏомаде долаш оалаш, тамашийна чакхбаьлар. Тамашийна чакхбаьлар, валла дисталац сона цига цхьа тӀабаьхка цхьа собрани яь, цу ректоро цар къамаьл дар тхога. Боккъала иштта цунга гуш йола цхьа саг я укхаза деша яжа студентка. ТӀаккха мастопатия яха лазар дий вайна иштта, дий, накха дӀабаккха беза цунна аьнна. Иштта аьннад цунна, хӀанз камфорный даьтта дар, е каменный даьтта аьлар хац цунна, Далла гарга харц из дагадоагӀац сона, иштта из даьтта хуларе, чӀоагӀа, дий хьона, иштта из операци йоацаш, яла мегаш яр из аьнна. Цига ала аьнна, бокъонца шоай-шоай мехка ала, укхаза Туле корадоагӀац из аьнна. Хьаена елхаш яхаш, из цу йиӀиг нана яр. Цига укх мехка хоам беш, дий хьона, цига тха наьна-йишийга найц вар, дика саг вар, Жабраил, Дала гешт долда цунна. Цунна иштта из могаш воацача хана дена нийсденна хиннар из. Цар цига поезд проводника дӀа а денна, Ӏодена, из даьтта дӀа а денна. ТӀаккха из цунах гӀойле хилар цунна. ТӀаккха юха яа ена тхо долча мехка, укх дунен мел дар тхона кара кховда гӀерташ, цунах ахча хьалха гӀерташ, фу дӀадувцар, цхьана деша даьнна нах да вай, нах да тхо. Ер дӀа-хьа хьа гӀулакх де деце, фу дешар да, фу студенташ да тхо аьнна. Оаха етар из хьа ца еш ахча. ТӀаккха тхона дипломаш вручать деча хана, ну, на красный диплом дийша со а вар. ТӀаккха, ну, пхи-ялх саг вар тхо цу Тульский экономический йисте яьккхача. Цу хана хьала из даь, цу ректоро хьалагӀатта, иштта эггара хьалха первый диплом ГӀалгӀай мехкара хьавенача сага лургда вай. Цу хана студентка иштта цунга мужа йолаш из даьча хана шоай мехка кхайкам бе, кхайкарал де, цигачара молхаш лаха-лаха, уж хьаена, цунах ахча дӀаэца ца тугаш. Е къамаьл даь, е молхаш хьаена. Ну, иштта Далларца, вай орцанца, операци ца еш кӀалхаръяьлар из. Иштта цу ректора тӀаккха и первый диплом цу студентка йий, из оаха иштта молла Хьажас да. Иштта цун наьнага ГӀалгӀай мехкара хьабена сага дулларгда вай аьнна. Иштта цу хана вручить дир яхаш. Из цхьаккха мах боацаш хӀама хетар цох, хьал а гӀетта. Из дукха адамаш ма дий цига, цу хана Советский Союз йоах из. Массанахьара деша багӀаш нах бар цига, цу масса болча халкъа юкъера гӀалгӀай тахан, аьнна, аьлар цо къамаьл деча ректора. Цхьаннахьа, если где-то сохранились джентльмены, я вам даю слово, они сохранились только в Ингушетии, аьнна. Из дош алийта яхаш, фуннагӀа де мегаргда саго ше деша вахача метте, ше арахьа дӀавахача метте, эзделца хинна, гӀулакхаца хинна, шийга дар юкъара хинна, ший къамах из цхьа дош алийта фуннагӀа де мегаргда саго. Светски а бусалба а дешара тӀакхувш хила веза моллагӀа вола саг. МоллагӀа дувца къамаьл хьаькъале хургдолаш. Ну, цхьаболчарна хет, е бусалба дешар дийшача светски дешар сенна деза аьнна. Светски дешар деза. Къаьстта тахан Россе паччахьалкхера вахача сага эрсий бутт цунна ца ховш хилча, цунна е дин даӀват мишта де деза ховргдац. Е из Къуръан аятеи хьадисеи, е цун таржам де, цун маӀан нахага дӀаала ма дезий хьа. Ӏа дӀадеш долаш дола къамаьл а, моллагӀчо из деш дале, цу дӀа Ӏохайна багӀаш болча цар: «Делахь, дин акхардар мара ма дац, гӀулакх акхардар мара ма дац», аьнна, цу ший дин безам тӀагӀолла болча беса, из дӀадувца, из эшаш да из. Цунах вай оалаш да, кераста дешар аьнна, кераста дац дешар. Из тахан бусалба паччахьалкхе хилча, хӀанз дӀадоагӀаш дола дешар да из, Ӏомаде деза из. Цунах вай деша ухаш болча бола кегий нах, мехкарий цар, хӀаьта 10 шера дӀа ма ухий вай цига. Цхьа сахьат вай зехьа доаде сахьат кхы юха доагӀаргдац. ПаргӀато яла йолалу, Даьла къахетам цу хана наха ХьажцӀа баха бокъо йоал. ХӀаьта Ахьмад-Хьажий а аьттув боал ХьажцӀа ваха. Цу ХьажцӀа дӀаухаш болаш бола никъ къайла барий вайна из. Цига баха нах дагадоагӀа сона, дӀа Сурхо тӀара БатӀал-Хьажий мурдех волаш вар-кх Ахьмад-Хьажа. БатӀал-Хьажа цӀена саг вар, Дала гешт долда цунна. Куц сибат долаш, цхьа иштта дӀатӀахьежача, тха къаман вайра аьнна, миччахьа ала бегаш долаш, вагӀа ховш, йистхила ховш, цхьа иштта дика саг вар из, Ахьмад-Хьажа. Из ХьажцӀа ваха цӀавенав аьнна, из-м Средний Азе гӀолла ваха вар мотт цу цига хилахан. ЦӀавенав аьннача хана цун зерате даха нах да тхо. ТӀаккха цига тхо даха, цул тӀехьагӀа Башир-Хьажа, Сурхо тӀара, Дала гешт долда цунна, из ваха цӀавера цига. Уж баха цӀабаьхкача хана, из дӀа мел хеза волаш вола саг, дог тохацалуш цхьа саг висар, из адам гӀаддаха хьера из. Даьла къахетамца кӀезига юха, е тхьовра хиннача беса доацаш, укх дина гӀулакха кӀезига паргӀато вайна юкъе йоалаш латтача хана, цу хана Советский Союз яр цу хана. Цигачара нах бохийта аьнна, нохчий ГӀалгӀай мехкара, иштта 120 саг вар мотт цо, Далла гарга харц ца деш, масса саг ва. Ну, цхьан кемас дӀадахар тхо, 100, 200 варий хац. Иштта нохчий ГӀалгӀай мехкара нах бохийта аьнна, цу хана цу юкъе нийсвелар со, цига болхача нахаца каьхаташ дӀачуденна. ТӀаккха нохчий мехкара хьалхабаьнна бахачарца ШахӀид вар, цига болхачарца бодаш хиннар. ТӀаккха цунца цхьаькха вар Батукаев Шамсудин яхар. А укх мехка болхачарца тхо, Башир-Хьажа, шо хила деза тхоца аьнна. Бусалба саг нахаца кӀаьда Ӏимерза хила воагӀа. ХӀаьта Ахьмад-Хьажа ше иштта хиларца цу министерствага гӀо-новкъостал дех, ХьажцӀа болхача наха цигара моттиг Ӏалашъергйолаш. Цар из кхоачашду. Беков Сараждин вар цу хана председатель Совета министров. Сои Башир-Хьажеи из воша дагӀа даха, иштта кӀезига ахча эша моттиг я тха, аьлар оаха. Фу эш шоана, аьлар цо. Де иштта, 80 эзар мара ахча дац, счёте муфтияте нохчий ГӀалгӀай мохк цхьа ма барий цу хана. Иштта цхьа 80 хилча дика хургдар, шо виъ вохийтаргва-кх оаха. 160 тысяч укхаза перечислить де аьнна. Цо Эльмурзаев яхаш вар, цун зам вар мотт цо, хьачувийха цо, дагадоагӀа сона иштта дий хьона. Эггара хьалха болхаш хьожаш ба, царна Ӏарбий мотт хац, из ца хиларах царна иштта хало хургья, царна хьалха бала, цар де дезар дӀаала, уж дий хьона, уж эггара хьалха болхаш бола нах, иштта авторитета нах ба, довнаш дуташ, пхьенаш дуташ, уж юкъе бахача, боккхий нах ба уж. Цунна цига хьалха ваьнна водача виъ сага по 40 тысяч, 160 тысяч ахча перечислить де деза аьнна дий хьона. Из распоряжени кийчъе аьнна цо аьнна дагадоагӀа сона. Цу хана иштта ахча перечислить де, тхо иштта хьалхабаьнна болхачарца со а нийсвелар цига, цу хана дӀадахар иштта хилар тха. ХӀаьта мел лоархӀаме хьажой цу хана хинна бале а, тахан бусалба наха енна паргӀато ца хилар хьоахадир Ахьмад-Хьажа. Дувша моттиг а, юачагӀа а хӀанз мо хиннаяц. ضيوف خادم الحرمين, Маккан, Мадинаи доал деш волаш волча паччахьашта ба ераш аьнна. Тхо а дар, Советски Союзера дӀа мел баха болаш бола хьожаш иштта цар тӀаийца бар. Автобус иштта из йоазув тӀадолаш дар тха, тӀаккха тха Ӏеш-хӀама, фусамаш, мишта яр аьлча, тхо дӀачудахача, губка оал-кх вай цох, иштта 10 сантиметр, 8 сантиметр дий, уж дар тхона кӀалдадаш, метташ меттал. ХӀанз укх моча цӀагӀа 10 саг уллар тхо. 10 саг. ТӀаккха хӀанз тахан хьа цӀа баха болаш болча наха хинна йолаш йола услови тхона цу хана дийнахьа тхога аьнна хийттадац. Паччахьашта дар тхо. Да, дуаш цхьа пакетик хьалора тхона дуги, цхьацца котам, цхьа баьжи чу йоалаш. Иштта цу гӀулакха, дий хьона, хьатӀаухаш тхо гӀулакх деш нах бар, дӀахо долча. Тахан хьа цӀа ухаш болаш болча наха йолаш йола аьттув цу хана тха бацар, паччахьашта луле. Йоккха де гӀозле хиннай, эггара хьалха ХьажцӀа бӀаргадайча. Кхыча къаман наха а йоккха тамашо еш хиннад, акхар де гӀозле бӀаргайча, асар хьахезача. ДӀадахар иштта хилар, цу хана эггара хьалха ХьажцӀа бахар-м, из тхо Жидде Ӏокхаьчача, хӀанз Жидде Ӏодосс вай аьннача хана. Да, Макка тхо дӀадолхача хана, ХьажцӀа бӀаргадайнача хана, Мадинате тхо даха, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча дӀавелла вола из Ровзат, из долаш дола из, цун маьждиг тхона бӀаргадайнача хана. Цу чу зӀамига воаккхаш ший хьал тӀехьа цхьа саг вацар цига. Иззал адамаш делхаш, иззал Даьлага адам кхайкаш, иззал укх вай мехка дикадар дехаш, цхьа иштта хьал дар из яхаш. ХӀанз цига «لبيك اللهم لبيك» яхаш тхо цу Ӏодолалуш, цига хинначарна ховш да-кх из, тахан дийна болаш нах мийца хинначарех. Масала, иштта хьаулу булаш цу Ӏарбаша, иштта яхаш, пӀелгаш хьалхьокхаш, «من أين أنتم؟», мичара да шо яхаш. Хьаулу булаш, иштта «لا إله إلا الله» оале, «لبيك» оале, долхаш, мусар етта еше, иштта дий, иштта оаха йийшаш. Цхьабараш хьаулу булаш, бур-бур яхаш, гӀар еш бар, сацийта шоай оазаш яхаш. Но из Даьла вовзар, цхьайолча хана из туннель йийха дӀагӀоргья-кх аьнна хетар, цу чу тхо Ӏодоладенна, цу чу дий из «لبيك» оалаш нах Ӏоболабелча. ХьажцӀара тхо цӀадаьхкачул тӀехьагӀа хиннар укх мехка бисача наха, тахан боккхийча наха ховш да, е дӀааравала, е наькъа ваха йиш йоацаш. Базар тӀа воде, хьо наха юкъе нийслой, йоагӀача йодача нийслой, лап аьле адам хьаарадаьле, шоай базар йите, зерат де мегаш дий шуца, Дала хьажол къоабал долда шун. Белхаш адамаш, цхьа иштта зӀамига вар, воккха вар, боккха вай мехка кхаъ болаш ха яр-кх из, яхаш, эггара хьалха ХьажцӀа бахар. Дала къоабал долда цар тӀехьа тӀабахари, кхы гӀоргбари, Дала хьажол къоабал долда. Нохч-ГӀалгӀай Республике Шолжа-ГӀалий тӀарча телевидене каст-каста дӀавехаш хиннав Ахьмад-Хьажа. ХӀаьта цо бу хьехам наха дег чу бужаш, светски а бусалба а ховш хиларга хьежжа, вӀаштӀехьадоалаш хиннад цун нах кхеттал долаш тайпа дувц. Ахьмад-Хьажа сона вовза где-то 90-е годы денз. Со Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен телевидене, гостелерадио болх беш яр, телевидене журналист йолаш, информационный программа редактор яр со. Алта цу телевидене каст-каста вай гӀалгӀай мехкара иштта хьехамаш де, телевидене къамаьл де, бусалба ди боаржа бе, цу гӀалаца хьехамаш де вайцигара нах ухар. ТӀаккха иштта цу гӀулакха вена зӀамсаг вар Ахьмад-Хьажа цу хана. Ший гӀулакх, из болх дӀаболабеш мара вацар из. ХӀаьта Ахьмад-Хьажа тхо долча хьаухача наха юкъе иштта белггала кхыча тайпара, хьаькъала, ший беча хьехамашта, аз-м иштта светски культура хиларах ала иштта а дар цох. ТӀаккха тхона гӀалгӀай, тхо дукха дацар цу телевидене гӀалгӀай. Къаьстта цу информационни редакце, ший къаьстта гӀалгӀай редакце яр, цу чу пхи саг вар, тӀаккха цу информационни редакце тхо ши класс саг яр, тхо уж тӀаккха яхь ма йий хьа, кхыча, ну, къаман наха хьалхашка, тӀаккха тхона чӀоагӀа хӀанз иштта из гӀалгӀа хилара, гӀалгӀай мехкара Ӏовена хилара, из иштта куца, сибата, хьаькъала, из иштта белггала хилара чӀоагӀа, тхона чӀоагӀа дог айденна, дика хеташ хилар тхо. Но кхы из мара саг вацар ала ялац со вай, кхы а ма барий вай кегий нах, нах хьаькъал долаш бола нах. Но из цу хана зӀамига саг вар. ТӀаккха зӀамига хилара тара, цунна тӀехьа тӀайоагӀаш йола ха, болх бе ха, ваха ха цунна дукха хиларах, Даьллахьа, иштта къаман накъавоалаш саг хургва-кх укхо аьнна. Иштта тха дог айдеш хилар Ахьмад цу хана. ТӀаккха иштта тхо хийттача тайпара, хӀанз вайна ха ма хой из, иштта волаш хьа а венав Ахьмад-Хьажа. 1989-гӀча шера Шолжа-ГӀалий тӀа дӀайихьар гӀалгӀай къаман шоллагӀа съезд. Цига гӀалгӀай къаман дина викалий цӀерах къамаьл дир Пхьоьшанаькъан Ахьмад-Хьажа. Дударнаькъан Ӏабдул-Мажида аьттув боал вай съезд камера тӀа дӀаязъе. Цу 89-гӀча шера хинна йолаш йолча цигача метте цун къамаьл сайна хьахеза ва со, хӀана аьлча, цун цига мел хинна болаш болча наьха къамаьл сайна хьахеза ва со. Теш ва-кх со хӀанз цу хӀамагахьа. ХӀана аьлча, цу замангахьа е кино доаккхаш йолаш йола, е аппараташ яраш, хӀамаш чӀоагӀа хала яр, лаха. ТӀаккха тха даь-веший воӀ вар, ГӀалгӀай мехка вовзаш вар из, тха даь-воша Батыр, Юси Батыр яхаш хьона Дударнаькъан. Цун воӀ вар Муса, са ханара вар из. Из, со а, тӀаккха тха йиший воӀ хулаш вар Налднаькъан Хас-Мухьаммад, Илеза воӀ. Цу Илеза воӀ Хас-Мухьаммада яьяь из аппарат, из цунца йизза цу шин дийнахьа цу шоллагӀча съезде мел даь долаш дола къамаьл хьатӀадаккха вӀаштӀехьадаьлар тха. Вай къаман наха шоаш леладер моллагӀа моттиге хилча, бусалба динца хоттаденна хиннад. ХӀаьта Ахьмад съезде дакъа лаьцачарех а, бусалба светски цхьана оттадарех а цаӀ ва. Даим вай къаман цхьа чоалхане ханаш эттача хана, тхьовра денз хьа а хиннад из, тхьовра паччахьа Ӏаьдал дӀа а даьнна, е большевикаш хьатӀабаьхкача хана хиннад из, е динах боахкаш бола нах, гӀалгӀай дика къонахий, вай тхьовра дийша хинна болаш, дунен дешар дийша болаш бола нах, вай эпсараш а хьалха болаш, иштта цу хана цу бусалба дина викалашца барт болаш, дукха хӀама вай къамо къоастадеш, мегаргдолча хӀаман тӀехьа дӀанийслуш. Иштта хиннад, иштта цу тайпара хиннай 1990-гӀча шера февраль бетта хинна йолаш йола хьалхара съезд гӀалгӀай. Ший къаман яхь хиларга хьежжа, цох дукха пайда баьннаб вай къаман. Дукха вай къаман гӀулакхаш чакхдоахаш, дукха къахьийгад цо. Закон о реабилитации чакхдоаккхача хана цхьана дар тхо Москве. Цигача хьийга къа цхьаккха мах баь боаббоаца чӀоагӀа къа дар цу хана хьийгар. Эггара чӀоагӀа дар фу дар цига даьр, депутаташ ма барий из закон принимать де дезар. ТӀаккха Ахьмада массане цига Ӏамал вахача гӀалгӀачо баь болх фу бар, дӀакхетабеш, уж депутаташ дӀакхетабора оаха. ХӀара сага ший-ший тайпа дувца деза къамаьл. ХӀаьта программа турпалхочун дика вӀаштӀехьадоалаш хиннад из. Цу Москве болх беш тхо лелача хана каст-каста хоаттар Ахьмадага а, тхога а, мишта вӀаштӀнийслуш да бусалба динца оаш леладеш дола хӀама, тахан оаш укхаза бена болаш бола никъ Ӏаьдала законаца мишта нийслу аьле. ТӀаккха Ахьмад ший бусалба дешар дийша хиларах, дӀаволавар, Къуръанца яр йоах, жайнаца яр йоах. Вай российски законаш яхар из да, цудухьа гӀалгӀай къамо дехар фуд, цу Къуръанца, жайнаца яхача тайпара, российски конституци, законаца яхача тайпара, тха бокъонаш юха меттаоттае яхар да оаха мел дувцар. Аьнначул тӀехьагӀа цхьан сага цо яхачох, Ӏа ер харцахьа йоах аьнна, ала йиш йолаш хилацар, дӀатӀаэцар, и чӀоагӀа маӀан долаш хулар цо даь, иштта даь долаш дола къамаьл. Тхо шиъ довзар мишта хилар аьлча, ха цхьа ший тайпара кегийна ха яр из. 1980-гӀа шераш. Коммунистий доал деха а деха, еррига йоккха эрсий паччахьалкхе доал доацаш дукхагӀдар тӀа ер ма вий аьнна, дий хьона, паччахь воацаш, доал доацаш юсаш латташ ха яр из. Цхьацца дола къамаш шоай, дий хьона, дӀаюстар болаш, шоай паччахьалкхеш Ӏоехкаш бар, масала, гуржегӀа, да, Прибалтиках. Вай дехьа даьлча эздела, гӀулакхаца, дӀа-хьа яхача гаргалонаца, цу гӀалгӀай гаргалон хоттаме мазаш вай лоаттадаь мара, вай чӀоагӀа кегадар кхерам болаш моттиг яр. Цу хана ер деррига кхехкаш яр е паччахьалкхе, е СССР яха паччахьалкхе хинна яр из. ТӀаккха цхьаь бусса БӀаьда Ӏохайнача мо биса болаш бола гӀалгӀай, тӀаккха цхьацца тоабаш араялар, вай республика ца кхаьллача, из ца кхаьллача, даргдоацалга гучадаьнна моттиг яр. Фу хургда, республика хьавӀашагӀъелла, вай цхьа паччахьалкхе, цхьа бокъо оттаяь, цхьа низам даь вай Ӏо ца хайшача, вай гӀулакх талхадолга гучадаьнначул тӀехьагӀа, ну, дукха тоабаш араялар. Ну, тоабаш цхьацца долча хӀаман цаӀ иштта дича бакъахьа дар, вокхар вешта дича бакъахьа дар яхаш яр. Бакъдар масса йоӀ а вай гӀалгӀай мехка мел енаш йола тоаба хӀанз со нийсхошца бар. Цхьаькха яр, шийна яр, кхоалагӀа яр. Ши йоӀ тоаба яр укханах вай гӀалгӀай цхьа паччахьалкхе я Ӏо а хайша, Ӏо ца ховше, вай гӀулакх чӀоагӀа во хургда аьнна из дар. Из цу тӀа додаш, шедар цу тӀа додаш массавар. ХӀанз сона дагадоагӀачох цу Ахьмад, да, «Российские вести» яхаш Москве цхьа арадоалаш газет дар тхьовра, хӀанз шоана дагадоагӀаргдац из тхьовра хьалхарча замангахь. 1993-ча шера цу хӀирашца из халахетар вай эттачул тӀехьагӀа, цо хьона вай хьалхашка буташ латташ болча наха яла, «Беженцы должны вернуться» яхаш цигача метте статья яр. Теха тӀехьа цу тӀа хьона цун сурт дар, из хӀама чӀоагӀа дагадоаллаш, цу хӀаман даим хьона йоакхо еш, цхьа хӀама мишта аргда хьога, цхьа къаман хӀамангахь эсала воацаш, цхьа доастам воацаш, цхьа юхаозавенна воацаш, цхьа денал долаш хьона хет сона цу Ахьмада гӀулакх хьона цу къаман хӀамангахь Ӏодиллачул тӀехьагӀа, дий. Юхаозавенна воацаш, цхьа таьӀа воацаш, ала дезача метте хӀама дӀаала а, иштта цу тайпара хӀама долаш санна, из цхьа чо болаш хьона саг хет сона цу Ахьмад-Хьажийх. Мехка гӀулакха Ӏаламнах даим ханаш баргбоацаш хиннаб. Царех хинначарех белгалбир цо. Къаьстта Бохтара наькъа тӀа Ӏадла Рашид яхаш вар, дийша вале, Дала вирза моттиг даькъала йойла цун. Йовлой Сулумбик-молла яхаш вар, Ведажа наькъан Ваха яхаш вар, хӀаторо Оздой Мухьаммад-Басир вар, е Пошов Ахьмад вар. Пошов Ахьмад, хӀанз сона цу кхаь шера дукхагӀа, сона цу кхаь шера хиннад са цунца гӀулакх дӀахо, даиман цунца гӀулакхаш хӀама леладаьд, хӀана аьлча из цкъаза укхаза вай мехка вахаш, кхычахьа, дий хьона, Казахстане иштта вахаш ма хиннавий, цудухьа сона из вовзар цу шин-кхаь шера хилар. ПатӀанаькъан Якъуб мохк хьакхоллаш къахьийгачарех цаӀ ва. Цо хьоахадаьр, къаман гӀулакх цӀаккха а юстара Ӏийна ца хилар Ахьмад. Ший оалар ала ховш, дувцар бухь болаш, къамаьл деш хьавена хилар. Фу саг ва аьлча, цу бусалба дин дар къаьстта да, цхьа вола юкъ Ӏаьдалца гӀулакх, наха юкъарен гӀулакх цо леладаь хӀама ховш дар. Шозза-кхозза наха къаман гӀулакх эшача хана хьалха лаьтта саг ва из, наха юкъе хинна саг ва из. 1975-гӀча, 76-гӀча шера цу юкъе хиннав из. 1980-гӀча, 90-гӀча шерашка юкъе хиннав из. Цул тӀехьагӀа вӀалла юкъе дӀа ца воалаш, къаман гӀулакхаца къахьегаш, дӀаваха веза, дӀаводаш, хьаводаш, сона ховш цхьа йоккха делегаци цаӀ хиннаяц, из юкъе воацаш. МоллагӀа хьаькъал дола саг зӀамига волча хана денз белгалхул. ХӀаьта Ахьмад-Хьажа даим къаман зирак волаш хьавенав. Къаман гӀулакх хьаийде, хӀаьта бусалба динца дувзаденна из чӀоагӀа де, из ховш саг вар из. Ховш саг ва из тахан а. ТӀаккха цо фу ду аьлча, массахана цо беш бола хьехам, бусалба дина хьехам бале, вешта юкъарлен гӀулакх дале, къаман гӀулакх дале, цо деш дола хӀама чудужаш хул. Кхоана Даьллахь фу йоахар хьо, фу ала гӀертар хьо ер. Мича кхача гӀертар ала уйла ца еш, къаьстта да из. Ахьмад-Хьажо оалаш хинна деша тӀа, соцам беш цар тӀа тӀатайжа хиннад адам а. Дала цу трибуна кхелла саг вар из. Оалий ший кхелла, ший цхьацца начӀал долаш ма хулий саг. Оаз а, гӀов а, кеп а, къамаьл дар, хьисап а, масса долаш дола хӀама, цунах мел долаш дола хӀама, цу трибуна тӀа хьатӀаваьнна, цо, дий хьона, ши-кхо дош де, эггара хьалха дӀа Ӏарбий меттала бисмил доаккхаш хулий, ши-кхо дош маьнге, из еррига площадь тӀап аьле йижар. Миччахьа мара ше нийса ца валарах, бусалба дина хӀама кӀалдуташ хиннадац цо. Цар хьийга къа зехьа дайна ца хилар а гуш да. Пайда цу АхьмадагӀа баьннар, кхыча берригаш ма дий, тахан вай хьалхашка паччахьалкхе я-кх. Шийчунга а, наьхчунга а бакъдар дӀаоалаш, цӀена бусалба дино яхар хьалхадоахаш хьавоагӀа. наха юкъе барт чӀоагӀбеш, маслахьат оттадеш. ЧӀоагӀа лерхӀам бар цар, тха дай бар, боккха хӀума болаш болча динахь бу хӀана, бусалба динца уж хоттабенна, бусалба динца уж бувзам болаш боландаь, цу заман чухь хинна болаш болча наьха цар лерхӀам чӀоагӀа бар. Уж, Ахьмад да, Васта Ахьмад, ший багара да хьайоагӀа, кӀаьда йолаш, мерза йолаш, хоза къамаьл долаш, даиман наха юкъе маслахьат лохаш, маслахьат де гӀерташ. ЗӀамига волча хана денз хьа, ший ханал воккхагӀа оттаваь укх мехко. Цун хьаькъалга хьежжа, Ахьмада йистхилийта, Ахьмадага алийта яхача. В 73-м году митинг яьча хана, дина хьалхаваьккха, кхыча нах вӀашагӀкхийча моттиге, наха юкъе маслахьат деча моттиге Ахьмадага алийта, Ахьмадага алийта яхаш. Иштта хьавоагӀаш. Сона зӀамига волча хана денз дикача оагӀонгахьара мара, харцахьа хьакъ, талха волча оагӀорахьа из Ахьмад вайна вац цун бӀаьра. Вай къаман цӀихеза дукха дийша Ӏаламнах хиннаб. Уж цӀераш яха варгвоацаш дукха ба. Вай мехка а доазол арахьа цӀихеза хиннача Ӏаламнахаца лийнна саг ва Ахьмад-Хьажа. Тхьовра Советский Союз йолча хана, хьалла завод «Электроинструмент» яхача цу оагӀорахьа цига мешки даьхад тхо де. ТӀаккха, Пошо Ахьмад, Эльджирки Ӏабдсалам, дӀахо Кати Мухьаммад яхаш вар де, зав столовой волаш де заводе. Из, тӀаккха Тимурзи Мухьаммад, дийша Ӏаламсаг. Иштта ден тха да дукха ден цу заман чухь, Боро Абабакар. Дукха цу заман чухь ден вӀашагӀкхийтта, иштта ден хьона диканта а, монта а де Ӏилманца, дешарца, чам болаш, иштта вӀашагӀкхийтта лелаш тоаба яр, эрсий меттала аьлча, элита аргда-кх вай цох. ТӀаккха Ахьмад-Хьажах, хӀанз укх сахьашка биса болаш болча вай мехка боккхагӀа болча Ӏаламнахах воккхагӀа вола Ӏаламсаг ва Пошо Ахьмад-Хьажа. Наьсаре имамал деш ше волча хана, хӀаьта цӀихеза Сулумбик-молла имамал деш хиннав цу хана Пригородни районе, Гадаборшкъонгий-Юрта. Сулумбик-молла воккха дийша молла хиларга хьежжа, Ахьмад-Хьажа ловш хул цу Наьсаре имамал дар. Нахага кхайкарал ду цо, из хилар бакъахьа хетташ имам, ший цӀена бусалба саг хиларга хьежжа. ТӀаккха Ахьмад-Хьажа, Ӏилманга диллача, Ӏилманга аьлар-кх вай тхьовра, эггара хьалха аргда вай аьнна, Ӏилманга диллача, кӀоарга Ӏилма а долаш, арахьа дий хьона, Казахстане, Алмате, цига де имамал де. ТӀаккха цига дӀаваха лаьа укхаза ший Наьсар-Керте маьждиге, хӀанз тха да Гадаборшкъонгий-Юрта дий хьона, Пригородни районе дӀаваха, цига мешки, Даьла раьза хилва шоана. Цига мешки имамал деш ши-кхо шу ха яьккхар цо. Цига имамал деш ши-кхо шу, цига нах Ӏобаьхка бокъонца дий хьона, хьо хилча бакъахьа вар тхона аьнна. Цига шера, кхыбола кегий нах хьалкхийна, кӀезига Ӏаламнах дий хьона хьалкхийначул тӀехьагӀа дий хьона, цига шера ӀацӀабена укхаза Наьсар-Керте имам вар Ахьмад-Хьажа. ТӀаккха ӀацӀавенача хана Ахьмад-Хьажа укхаза латташ, из цхьа моллагӀа волча саго дергдолаш хӀама дац из. Именно дий хьона, именно Пошо Ахьмад-Хьажас, юртахой, мехкахой, вай фу деш бакъда хой шоана, фу деш бакъда. Сол воккхагӀа волаш, воккха Ӏаламсаг волаш, ва Сулумбик-Хьажа. Со имамал деш вий укх чу ва. Укхунна дуӀа де, укхо имамал дергдолаш. Ер хьахаржа веза вай аьнна, шийгара из дий хьона, къамаьл дий хьона, шийгара из инициатива внести а даь, эрсий меттала аьлча. Укхо имамал дергдолаш аьнна, нахага дий хьона, къамаьл а даь, моттиг а яь дий хьона, дуӀа даь, иштта дий хьона, Наьсар-Керте маьждига имам дий хьона, тха да, иштта хоржа наха моттиг еш, иштта дӀавахар ала яхаш. Иштта из моттиг хьае а, чӀоагӀа кӀоарга дий хьона, къонахчал хила деза, дин хила деза, денал хила деза, са а хила деза. ГӀалгӀай мехка бахаш, дезалхо цамогаш хул Ахьмад-Хьажа. Цун дарба лохаш кхоач из Казахстане. ХӀаьта цун цига дарба хилча, климат дезалхочоа дика хул Казахстане. Вай цига лелаш ха йоаккх цо. ТӀаккха Казахстане со водача хана, цу хана йиӀиг яр тха, астма дар цун, лазар долаш, да, йоах. Из ийца Ялте тхо дахача, цига дика хилар цун, да, Подмосковье я-кх, Жуковский яхаш цхьа город. Цига дахача, цига геттара атта хилар цун. Да, цига цхьа довна гӀулакха, пхьена гӀулакха гӀо аьнна, цига водаш Даьла Алмата, цига бусалба нах бахье, цига укхунна атта даларе, цу кхыча къамашта юкъе, кераста наха юкъе дӀаийга, цига, ер ийца дӀаваха вагӀачул сона атта дикагӀа бар-кх, укхаза мишта хул хьажа ве аьнна, Ӏойийгача, цига атта хилар цун, яхаш, цхьаккха приступ хӀама йоацаш. Цул тӀехьагӀа Казахстане Ӏовода. 1990-гӀча, 1992-гӀча шера Ахьмад-Хьажа цӀи вена нийсвелча, вай мехка муфти хоржаш сест хиннай. Ше муфти харжачул тӀехьагӀа Казахстане ваха везаш гӀулакх отт цун. Иштта духьал вола Ӏаламсаг цу дарже ца хила гӀерташ, хӀаьта а Нохч-ГӀалгӀай мехка муфтий заместитель а, ГӀалгӀай мехка муфти а хоржа из. Съезд яр вай, бусалба наьха съезд, муфти хоржа. Цига иштта дий хьона цар спискаш юкъе вахийтавар со, муфти хоржача наха юкъе. Йо, аз хьалгӀатта дий хьона, иштта со дӀаваханза валац. Укх мехка муфти ва аьнна хьа а харжа, укх мехка дий хьона цӀи йолаш Ӏо а ваха цига иштта дий хьона Алмата со Казахстане яхаш товг вац, аьнна, из аьнна, тӀаккха. ХӀаьта заммуфтия, цу хана хинна устав мишта дар аьнна аьлча, муфтия, первый заммуфтия ши саг вий, из бусалба нах бий вай, вай мехка мел волчо. Цар харжа викалаш дӀа а баха, делегаци оал-кх вай цох, 700-800 саго къайлагӀа кхаж тесса харжа везаш бар. 1994-гӀча шера ший дезал а ийце, цига ваха дӀавода. Ше цига вале а, къаман уйла даим дег чу лаьттай цун. Цох дола тешал да, моллагӀа вай республике хӀама нийсделча, из каст-каста цӀи а ха хилар. Бакъ ва хьо, нагахьа санна муфти Ӏа сама отводлой, первый заммуфти хургва хьо аьнна, первый заммуфти вола саг Ӏовахар со. Ну, Ӏоводаш да аьннадар аз укхазарчарга, эшача хана Москве ваха везе, кхыча паччахьалкхе ваха везе, цига дезе, вай къаман цӀерагӀа, идарата цӀерагӀа къамаьл дергда аз, эшача хана хьа цӀавоагӀаргва со аьнна. Ну, юха кхо-биъ бутт баьле, видимо, дий хьона, арахьа ма яр аьнна. Из должность сократить даь, цул тӀехьагӀа юха кхы должность ввести даь, юха кхы зам а харжар. Ну, иштта хилар яхаш со дӀаваха ха иштта яр тха дий хьона. Иштта бахьан из долаш дӀавахар со. Казахстане Ахьмад-Хьажа Ӏовахача хана ледара хиннад бусалба дина хьал. КӀезига хиннаб вӀашагӀкхеташ бола бусалба нах. Цига хьужаре хьайийле, тайп-тайпара дешара группаш вӀаштӀехьа Ахьмад-Хьажа. Ахьмада хьадаьннар беркат, кагий нах дукхагӀа бараш, 100 совгӀа саг хул зерате, зикаре. Цу Ахьмада деча хьехара хьачубийнаб уж. Со цига вагӀача хана хьачубаьхкар дукха кагий нах. ЛагӀа денна дар, мурдий гӀулакх лагӀа денна дар цига. Цхьа ха яр цига лагӀа денна. Цхьа 25 саг, цкъаза 30 саг вӀашагӀкхийташ, хоза хийташ хулар. 100 совгӀа саг вӀашагӀбеттабалар Ахьмад хьакхаьчача хана. Иштта хьалдизар-кх из мурдий, цӀа а дизар, дузаш дар. Мурдаш хьачубаьхкача наха хоза хийтар. Ахьмада дувцача къамаьла лалугӀа безам бар. Хьехам мел бу, ха дӀа мел йотт, дукхача бусалба наьха иман чӀоагӀлу, харцача хӀамах юхабовла. Доккха беркат совдоалаш, бусалба нах дукха вӀашагӀбеттабала болалу тайп-тайпарча тӀарикъатах а, тайп-тайпарча къаман нах а. Иштта таӀа моттиг яр из аьле аз. Кагий нах иштта шоай лоӀаме баьнна лелаш бар. Цул тӀехьагӀа дий хьона дӀаорцагӀа даьнна, цу сахьате цига хьужаре хургья укхунна аьнна. Дийнахьа, Ӏуйре дийнахьа 9 даьлча дӀадоладенна, сарахьа 6 даллалца, ялх-ворхӀ группа. Из да, кагий бераш дар, кӀаьнкаш, йиӀигаш, тӀаккха кхувш боагӀа кагий нах мехкарий бар, тӀаккха боккхагӀа бараш бар, иштта, уже хана чу бодаш бола маӀа нах, кхалнах уж хьагулбеш. КӀезига ламаз Ӏомадеш, Къуръан Ӏомадеш, кхо жай Ӏомадеш дӀадолалар тхо. ХӀаьта яхь йолча къаман къонгаш шоаш Ӏеш болча фусаме рузба деш бакъахьа хетташ, из беркате гӀулакх доладу. Маьждиг хьалдича шоаш Ӏеш болча фусаме хьужаре хьайийллай цар. Цул тӀехьагӀа лаьтташ ийце, маьждиг а хьаделла. ТӀаккха место яхаш маьждиг даьраш бий цар, цар цӀагӀа. Цар укх чу дича рузба мегаргдарий вай? КӀезига нах вӀашагӀтохар хургбадарий, кӀезига йистхилар, хьехам бар хургбарий аьлча, ай, я шоана новкъа дийцаре, тхона беттар чӀоагӀа гӀулакх хулар цох аьнна. Цу дӀадоладенна, тӀаккха цу место Ӏомаенна дий хьона маьждиг дергда вай аьнна, юха цу гонахьара пхиъ-ялх лаьтта хьаийца цу сахьате маьждиг хьаде волавенна, цу цӀен, цу чура шоаш дӀаарабаьнна, ер хьужаре дӀалу оаха аьнна, хьужаре а яь цунах. Шера хӀанз эггара хьалха вай Дала бусалба хьакхелла, бусалба нах ма дий вай. Эшар эггара чӀоагӀа хьона, эшар фу дар, хӀанз аз дӀаволалуча хана аьннар. ВорхӀ саг, бархӀ саг, ийс саг мара рузбане водаш дукха нах бацар цигара. Казахаша яхар хьехам ма бой шоай меттала. ТӀаккха оаха дӀадахача тӀехьагӀа, дегӀа-дегӀа, из рузба далар, арадаьле чудахкар. ТӀаккха ер Ӏодвеначул тӀехьагӀа хьадена далар цигара хӀама. Хьадена далар, дехьа, сехьа, зикари, зерате, дӀа, о, хьал, дӀа тхьайса уллаш дола хӀама хьасомаваьнначул тӀехьагӀа, из мо хӀама хьадена далар цигара. ХӀанз цхьа цӀенош хьаденна, е Ахьмад хинна вецаре, е Ахьмад Ӏовалехьа, Ма баьха бий цига нах, бахаш ма барий. Вай цӀенош дацар, ва маьждиг из динзар, ва хьужаре яцар. О, хьадийна дар-кх цига. Бусалба динца оагӀорахьа дилла хӀама хьадийна дар. Лоацца аьлча, къаман воӀ ва Ахьмад. Дукхача кхыча къаман нах а иман долаш а моттигаш нийслу цига. Цига-м хийла эрсий нах бий, дӀа-хьа тӀех болаш бола нах юха сацийца, цу хьехамга ла а дийгӀа, шоллагӀча бӀаьрсага хьа а баьхке, мы хотим принять ислам, аьле, иман дулар цар. ДӀа юха оаха, дий хьона, уж кегий нах, уж нийсбелча, низагӀа иман дулийта аьнна ца алийта. Иштта оаш дулаш да шо дер, или кто-то вас принуждает или заставляет, или хаьтта. Нет, это порыв нашей души, мы сами принимаем ислам, аьнна. Дала Къуръан чу: «لا إكراه في الدين», в религии нет принуждения, низ беш, низагӀа иман дулийта бокъо яц тха, аьнна, аьле. БартагӀа дул иман, аьле, цар аьлча, царна иштта, дий хьона, шахӀадат хьалха даьккха из дора. Эз-эзар саго иман дилар цига. Эз-эзар саго. Иман дилла нах малаш бар? Эрсий-м аз ларац, уж-м эзараш хургбар, аз бувцар-м грекаш, корейцаш, китайцаш, тоне гуржий, армянаш, дина тӀа иман ца диллача нах, дукхача наха иман дилар цига яхаш. Белгалде доагӀа, цу Казахстане мел ваха, къаьстта вайнаьха дин кхетам луш, овсаре къахьийга хилар. Из цӀаккха а иман вац вайнаьха саг йоагӀаш, йодаш, мовлад, таьзет хьоалчагӀ ца водаш. Даьла, моллагӀа иккха хӀама саг йоде, латар тохар хинначул тӀехьагӀа Ахьмада юкъе вахача, из дӀа ца доагӀаш атта да сацар. Дийша нах-м дукха ба, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, дийша нах болаш. Из цӀенош дизза, Къуръан жайнаш дале а, царех бала пайда бац, из дийша нах ца хинначул тӀехьагӀа. Даар малх хьа ца хьежаш, лампаш хьалоацийча, укх цӀагӀа шердала яц. Динца дувзаденна долаш дола хӀама, динца, бусалба динца дувзаденна долаш дола хӀама, из дийша нах, Дала йоах, пайхамара йоах аьле, вайна хьалхадоаккхаш. Дина сердал уж я, дунен сердал малхбуза лампаш я. Из мо саг ва Ахьмад. Доазол арахьа из ше воллашехь, моллагӀа къаман бала беча, йистера Ӏийна вац. Вай къаманга дика е водича, массаза оагӀув хьаллоацаш, ший халкъаца хиннав из. Дера Казахстане воллаш а укхаза цхьа мероприяти вайна эшача моттиге, мехка гӀулакха хилда из, мехка къаман хилда из, бусалба динца бувзам болаш хилда из. Кхайкача-м хӀаьта а Ӏийна вар из, ца кхайкача а, таьзеташка а, эшача моттигашка, йоккха мероприяти йолча моттигашка, йоккха мажлис йолча, хьа цӀа а воагӀаш, хьожа а хьожаш, хьавена саг ва. Ахьмад-Хьажа зӀамига волча хана денз бусалба дина тӀера волаш, дийшача Ӏаламнахаца волаш хьалкхийнав. Дукхача наха масал болаш хиннаб уж дегӀаца долча хоза гӀулакхах, леладеча эзделах. Ахьмад, тхол воккхагӀа ва Ахьмад. ТӀаккха тхо деша дагӀаш, тхо кегий долча хана Ахьмад дийша а ваьнна, Ӏалам саг вар. Оаха бакъдар дийцача, Ахьмадагара дукха масал ийцад. Ахьмад йистхилача наха юкъе къамаьл цӀена долаш, нах кхетадеш долаш, вай хьалха дӀабахача боккхийча наха дукха везаш волаш, масса долаш долча маслахьаташта юкъе, нах вӀашагӀкхетара юкъе Ахьмад воацаш моттиг зӀамсаг волча хана денз хьа сона яйна яц. ЗӀамигачунца, воккхачунца мотт товш а волаш, дика а волаш, хоза гӀулакхаш шийца долаш Ахьмад бӀаргавайнав тхона. Дала вайна дика хӀама хьаде, дикача наькъа дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна массанена а. Цхьаволча саго дийца къамаьл сиха дицлу, хӀаьта Ахьмад-Хьажа дувца къамаьл бухь болаш, бусалба дина тӀатайжа хул. Цун дика вӀаштӀехьадоал нах дӀаэцаргдолаш долча тайпа ала. Цо моллагӀа метте дийца хӀама дика дагадоагӀаш, дикачухь дужа хул. Цхьаькха хеза ва со Ахьмад-Хьажагара. Саьлмарзий Махьмад, Дала дий хьона, ваха вирзамат декъала йойла цун дий хьона, Махьмад Башир цун воӀ а, Дала ше дий хьона, тха да Саьлмарзий Махьмад дийша ваьгӀа, цо хьийха ва. Укх ГӀалгӀай мехка дукха мел бола Ӏаламнах Саьлмарзий Махьмада хьийха ба. ТӀаккха тха дас дӀахьийха, дукха Ӏаламнах ба укх мехка. Цо оалар аьле дий хьона, Ахьмад-Хьажас оалаш хеза ва со, Ӏаьржа мозашта тара ма хилалаш аьнна. Из фу яхар да аьлча, Ӏаьржа моз хьа чов йолча мешке тӀаховкъ из, хьа дий хьона лазар долча мешке тӀаховкъ из. ТӀаккха цу тайпара, из човнаш, адамий човнаш, адамий гӀалаташ, Адамий, дий хьона, хӀамаш, дий хьона, хьагуш доахаш ма хилалаш, къайлакхухьаш хилалаш, яха маӀан да цун. Наха юкъе маслахьат деш, пхьа буташ дуккхача моттиге дакъа лоацаш хул из. Цо доаладу масал цӀена бусалба динца хоттаденна да. ТӀехьарча 8-9 шера Совет тайпов при главе республики лелаш, цу юкъе член президиума волаш, тӀаккха тӀехьарча 3-4 шера председатель Совет тайпов волаш, иштта ха яьккхай аз. ТӀаккха дуккхаза, десятки раз а дац, а сотни раз, дий хьона, пхьена долхаш, пхьена лелаш, дукхаза Ахьмад-Хьажа къамаьл деш, Ахьмад-Хьажа волаш, дукхаза нийсвенна ва со. Цо хьадоаладеш дола масал, цо, дий хьона, сий долаш волча АллахӀа сий долаш дола дош Къуръан, цо пхьа бутара дозал фу йоах. ТӀаккха пайхамара суннат, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара къамаьл, овлияий къамаьл, Дала къайлагӀаш цӀена йойла цар. КӀоарга, дий хьона, Ӏалам саг ва Ахьмад-Хьажа. ТӀаккха цо деш дола къамаьл кӀоарга хул, масал хьакхувлаш, иштта белхаш долча мешке дукха нийсвенна ва со, дий хьона, Ахьмад-Хьажа хьехам болча мешке. Масала, хӀанз Ахьмад-Хьажас оалаш дувцаш дукха, дий хьона, ладийгӀа ва со. Аптеке хьо дӀачувахача, цу чу мел йолаш йола молха, цу белха кхета-кхеташ волаш вола лор, цу белха, дий хьона, Ӏилма долаш, дийша-дийша волаш вола лор, малагӀча лазара я из молха, хӀамаш хов, из именно ховш волаш вола саг, дий хьона, цо из хьа ца аьлча. Цу тарра овлияаш дин малагӀча оагӀорахьа мишта леладе деза, вай масса долаш дола хӀама, вай деш дола Далла Ӏибадат, вай дӀахо долаш дола хӀама, вай ламаз, вай марха, вай, дий хьона, сахь, вай закат, вай, дий хьона, сагӀа далар, вай, дий хьона, дӀахо болаш бола хьажцӀа вахар, вай белхаш, иштта, дий хьона, цу хӀаманца, дий хьона, белгалдеш, Ахьмад-Хьажас дукха ладийгӀад аз цунга. Лоалахошца Ӏимерза кӀаьда хилар, эшачоа гӀо де а кийча хилар бусалба дино дӀадехаш дола хӀама да. Иштта оалаш ма хиллара, гаьнарча вешийла йихар лоалахо тол. Из кица бакъдеш да Ахьмада лоалахошца лелаю гаргало хьежача. Цар лоалахой доккхал деш ба, иштта шоаш лоалахой нийсбаларах. Хан йоахал цӀаккха а моттиг нийсъенна яц шийгарча гӀулакхах Ахьмад-Хьажа юстара Ӏийна. ГӀулакха кийча болаш, хиннача хӀаман хьалха, эггара хьалха хьаотташ, тхона а, тхо доацачоа а, дика хилча, во хилча, гаьна дар аьнна доацаш, даже аз цхьа момент да, аз нана тӀой-Юрта яхай са, из йолча со Ӏеш йолаш, цхьаь яр аз цунга хьожаш со Ӏеш йолаш. Каст-каста цига ваь вай, цунца дукха къамаьл дий, цунна тоам бий, цунна дика хетар дийций, дукха цунна дика хетар даь саг ва ер. Иштта яха аз, гаьна да аьнна ца Ӏеш, ший хала я аьнна ца Ӏеш, наха гӀулакха кийча волаш ва Ахьмад. Лоалахол дика саг, гаргара саг, кхоачара саг, гаьна ваха, хьалха ваха, Ӏо ваха. Аз чӀоагӀа хам бу укхунна, массахана оал, кхы цхьаккха деций оал аз, Ахьмад ма вий вайна юхе. 9 минот ер ма вий шоана гӀулакх де, хьатӀава, дӀатӀава аьле, берашка а, цӀагӀа а, ер гӀулакха кийча волга хов ховш. Массане оал иштта, Даьла ма дика болх ба-кх вайна юхе Ахьмад волаш аьле, массане чӀоагӀа хам ба-кх оаха ер юхе болаш, ер лоалахой болаш. Лоалахошцара гӀулакх къаьстта дика леладу Ахьмада. Ший хинна лоалахошца хӀанз а гӀулакх леладеш ва из. Цу лоалахой хьакъехьа кхы а дар са ала, юрташка а, шиннахьа, кхаьннахьа, еаннахьа се гаргара нах болаш се кхаьчача, Ахьмад, Ахьмад, цӀен-нана бӀаргайча: «Вай, Ахьмад, фу хул хьа ераш, тхоаш лоалахой долаш деш хьакхарашта? Фу хул хьа ераш, хьо а ма вий укхаза, гаргара ба мотт сона хьа ераш», аьлча, «Декъон бац, гаргара бац, из лоалахой хинна, тха лоалахой хинна нах ба ераш», аьле оал цар. Из республика хьайиллехь квартирашка ераш, къона болча хана ераш квартирашка баьха лоалахой болча. ХӀанзалца на протяжении 30-40 лет из гаргало лоархӀ цар. Цига уж дикан тӀа, вон тӀа гӀулакх хилча, массахана баьхке-баьхке, шоай гӀулакх де, шоай де дезар хьаде дӀаболхаш нах ба-кх ераш. Иззал цу хана денз гаргало лоархӀаш гаргара нах ма дар бац хӀанз вайна ала. Шоай Казахстане рузкъа кхоачашдаларга хьежжа, Пхьоьшанаькъан дезал тӀехьарча хана цӀабаьхка вай мехка ба. Ахьмад-Хьажа тӀехьарча хана зоахалолашта юкъе водаш, моллагӀча хатар хиннача метте наха юкъе маслахьат деш, машар беш къахьегаш ва. Дала эшам болба вай къаман Ахьмад-Хьажа санна бола къонахий. Дала могаш-маьрша волаш, дукхача шерашка воахаволва из.